видза олан. Ӧні ті аддзанныд «Неполитическая кухня» передача. Но а ми бара жӧ «Майбыр» ресторанын. Век тані ми и пӧжасям, пусям, жаритчам. Талун ме кута отсасьны миян гӧсьтлы. Ӧні петкӧдла, коді миян гӧсть. Тайӧ зэв мича ныв, том, зэв талантливӧй режиссёр. И нӧшта директор сьылан котырлӧн. Да, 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 да. «Северная околица» сьылан котырлӧн директор Анастасия Есева. Видза оланныд. Да, бур лун. Тэнад удж йылысь ми сёрнитам пусигмозыс. А ӧні кӧсъя юавны, мый тэ кутан талун миянлы вӧчны? Кутам ми пӧжны кык блюдо. Тартифлет, ӧтикыс шусьӧ. Эн либӧ та коми народнӧй, кыдз, коми йӧзкостса сёян, да? Тартифлет. Тартифлет. Да. А и мӧдыс французскӧй. Абу. Абу, абу французскӧй, а пирогыс французскӧй, луковӧй. Ага. Ну, миян позьӧ кыдзкӧ комиӧн. Тартифлет вӧчан, а мӧдсӧ пирог, французскӧй пирог, да? Луковӧй. Луковӧй. Лукысь вӧчӧма. Ага. Ну, коді аддзӧ, тані миян зэв уна лук, та мында луксӧ ме олӧмын эг на сёйлы ӧтпырйӧ. Вот, а талун ковмас, буракӧ, да? Да. Ну, сідзкӧ ми заводитам, а тэ мен кутшӧмкӧ удж сет. Сы вӧсна мый ме Да. Сета удж луксӧ вундавны. Но. Так, колӧ, ме вундала тартифлет вылӧ луксӧ, Да. а тэ вундалӧй французскӧй пирог вылӧ. Кымын? Колӧ, вот ме тартифлет вылӧ кыкӧс босьта, остальнӧйӧс пирог вылӧ. Ну вот, заводитам. Ой, ме сэтшӧма пола бурдзин. Мыйла? Луксьыс. Ме чайта, мися, мыйкӧ мӧдтор, гашкӧ, тэнӧ майшӧдлӧ, да. Оз, ме... Гашкӧ, сыысь мый локтін миян дорӧ, да. Ок. Да, ме радейта волывлыны передачаяс вылӧ. И вообще олӧмас ме, наверно, некор ог бӧрдлы збыльыськӧ. Наверно, сӧмын сэки, кор пирогсӧ вӧча тайӧ французскӧйсӧ. Сӧмын сэки. Да, а сідзи муй бӧрднысӧ уджыс радейта на. Мися, гашкӧ, тэ чорыд сьӧлӧма морт. Абу. Абу, абу. Так, удж тэнад радейтӧм. Да, да. Но ӧти-кӧ, да, тэ, но директор сэні, дерт, сійӧ административнӧй удж, сійӧ гӧгӧрвоана. Да, ага. А вот ме тэнӧ ещӧ нимті режиссёрӧн, сы вӧсна мый тэ збыльысь режиссёр и, мыйкӧ кывсӧ тайӧ ог вермы шуны асывсянь. Режиссёр. Абу коми кыв да сійӧн. Наверно, ага. Ну вот. И мый ме кӧсъя шуны. Тэ зэв енбиа, рочӧн кӧ, талантливӧй режиссёр, сійӧ точно. Сійӧ ме точно шуа. Сы вӧсна мый, да, сы вӧсна мый ме разбирайтча та торъяс. Да, но ме чуть-чуть это, стесняйтча вывті. Абу, наверно, вывті енбиа. Тэ, дерт, он вермы шуны, мый да. Да, Александр, сідзи эм. Но ме старайтча, збыльысь верма шуны, мый век старайтча. Гӧгӧрвоа. И некымын кӧ во ог узь перед мероприятием, медым став стӧча вӧлі. Ага. Ну, тэ вӧчан ӧти-кӧ спектакльяс, мӧд-кӧ кутшӧмкӧ концертъяс, сідз жӧ, да? Да, да. Сэтшӧм массовӧй сэтшӧм постановкаяс, да, кӧні уна йӧз, сідз шуам. Ну вот, спектакльсӧ, позьӧ шуны, мый тайӧ абу спектакль, потому что ме абу театральнӧй режиссёр, ме вот сэтшӧм массовик, правильнӧ тэ висьталін. Ну вот сійӧн и менам спектакльяс артмӧны сэтшӧм шоу сяма, потому что, ну, локтас кӧ кутшӧмкӧ театральнӧй критик, сійӧ шуас, ну, кутшӧм тайӧ спектакль. Актёръяс некутшӧм налӧн переживаниеыс абу, в общем, только картинасӧ вӧчис, мед ставыс яркӧй вӧлі. Сідзи эм, наверно, ме збыль, ме тайӧ ачым тӧда, но олӧмыс кузь на, ме надейтча, мый кузь на, и удита на велӧдчыны театральнӧй режиссёрӧ. А тэ кӧсъян театральнӧй режиссёрӧн? Ну, медым опытыс вӧлі спектакльяссӧ пуктыны, прамӧй спектакльяссӧ. Ага. Ну, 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 ну. Пыді, татшӧм пыді драматургия, да, да, постановкаяс. Потому что вот кор ми вӧчлім Марина Цветаева кузя постановкасӧ. Вот ме, конечно, зэв ёна полі, потому что шоусӧ та вермы, дерт, вӧчны, медым ставыс яркӧй вӧлі, ставныс йӧктісны, сьылісны «Северная околица» тайӧ спектакльын. Но вот именно сыысь полі, мый тайӧ зэв сьӧкыд сэтшӧм материалыс. И пуктынысӧ сійӧ правильнӧ, медым ставныслы кажитчис, ставныс гӧгӧрвоисны тайӧ, вообще, поэмасӧ. Дерт, полі, ме зэв ёна полі. А мыйла Цветаева друг? А ме вообще сійӧс радейта зэв ёна. Ме кор, Цветаева, да? Да, ме кор медводдзаысь лыдди тайӧ произведение «Молодец». Всё, менам юрӧ пырис, и ме думайта, мый коркӧ ме сійӧ обязательно должен пуктыны тайӧ постановкасӧ. И вот куим во прӧйдитіс, и татшӧм возможность менам лои сійӧн мый ӧти менам класс гимназияын вӧлі выпускайтчӧ. И налы колӧ выпускной проект кутшӧмкӧ вӧчны. И ме налы шуа: «Лыддьӧй, пожалуйста, Цветаевасӧ». Ага. Найӧ лыддисны, сідзи жӧ загоритчисны. Вот и вӧчим ӧтлаын «Северная околица». Кӧть менам всё локтіс, ме вӧчи. А, тэнад эськӧ всё, менам, дерт, дыр на, буракӧ. Ӧні мый тэ кутан вӧчны? Ме жарита тайӧ луксӧ. Но, ассьыд, да? Тартифлетас ассьым, да. Бур. Но кӧнкӧ колӧ деревняӧ кайны, медым сёйны здоровӧй сёян. Но вот буретш кӧ деревня йылысь кӧ кутім сёрнитны, тэ деревняысь петӧм морт, сідз? Да, да. Да, Визябысь, да? Вашкуръя. Вашкуръя. Чужлі ме Деревянскын. Да. Сэсся ме вуджим, меным 5 арӧс вӧлі, ме вуджим Вашкуръя. Да, да, да. Вот Вашкуръя. Позьӧ шуны, мый тайӧ роднӧй деревня тэнад. И мый ті сэні сёянныд? Эм кутшӧмкӧ тіян семьяыдлӧн фирменнӧй сёян, позьӧ шуны? Да, эм, вообще, сёян йылысь сӧмын да миян интереснӧй историяыс эм. Збыль, историяыс али ачыс сёяныс? Историяыс. Но вот ачыс сёян, миян чой, менам чой Маша, зэв вӧсьыда, вообще, зэв чӧскыда пусьысь, чӧскыдджыка, чем ме. Но. Да. Сійӧ миянлы вӧчліс коркӧ блюдо «Говяжья печень, белые просторы». Миянлы сэтшӧма кажитчис, и ми сы бӧрын век кутім тайӧ блюдосӧ вӧчны, но зэв жӧ дыр сійӧ колӧ готовитны. Но 3 час чӧжкӧ. Да, збыль. Да, да. А сэтчӧ, ну, просто сёяныс, дерт, капуста, кӧчан. Ага. Картупель. Так. Вот. Коді оз куж бӧрдны, сылы колӧ луковӧй пирог вӧчны. Да? Да. Тайӧ ме щас жарита тшӧтш мыйкӧ. А збыль этійӧ, Наста? А? Шуӧны, мый артистъяс пӧ дзеблӧны лук, медым сцена вылӧ петігас бӧрддзыны, шуам. Ну, мед синваыс вӧлі. Ме татшӧм торсӧ эг на аддзывлы, збыль. Ну вот, менам главнӧй героиня, кор Марусяӧн ворсіс, сійӧ некутшӧм лук эз босьтлы, сійӧ ачыс бӧрдіс, да. Но. Ну, потому что сэтшӧм кывъясыс сэн, сэтшӧм рольыс сэн, он вермы некыдзи не бӧрддзыны, а будто кӧ дзик чорыд сьӧлӧма. Меным кажется, мый кымын унджык репетируйтчан, сымын унджык, ёнджыка, наверно, заводитан бӧрдны. Гӧгӧрвоан, да? Гӧгӧрвоан ёнджыка рольсӧ. Ме збыльысь кӧ ачым мукӧддырйи бӧрдлі, кор видзӧді сы вылӧ. Да. Репетицияяс вылын, да. Кодлӧн изэймӧм сьӧлӧм, наверно, тіян. Да. Жаль, но. Кодлӧн изэймӧм сьӧлӧм, мед мунасны да видзӧдасны тэнсьыд спектакль. Да? Да. Всё, босьт, ставсӧ кӧть сета. А, ме кӧсъя историясӧ висьтавны. Да, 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 да. Коркӧ медводдзаысь менӧ колисны ӧтнамӧс. Но не то, что ӧтнамӧс, а колисны сэтчӧ нин, но колисны, медым ме пуси. Да. Меным вӧлі 7 арӧс, да, гортын. Ставныс мунісны турун пуктыны, мӧдлапӧлӧн сэки ветлісны. И 7 арӧса нылӧс колисны пусьыны? Ну да. Тӧданныд, мый ме пуи? Мый? Ме помнита, мый меным мам висьталіс коркӧ. Может быть, ме сідзи помнита, но вот меным мыйлакӧ дум вылӧ усьӧ, мый сійӧ меным висьталіс, мый выль картошкасӧ позьӧ не весавны. Но. Лӧсьыда мыськыны, быттьӧкӧ ниртны. Ну, ну, ну. Вот ме тайӧ мыськалі, пуи и вӧчи пюре. Да. Сэтшӧма сералісны ставныс. И ещӧ ме жариті чери, и эг весав сійӧс. А, ну, ну, ну. Вылас ни пытшкас нинӧм эг перйы, сэтшӧм жариті, ещӧ главное пузьӧн. А, ну, ещӧ сёйисны жӧ. Ну, сёйисны, быть вед сёй. Турун пуктӧм бӧрас локтісны. Кыдз шуӧны рочьяс, голод лучший повар, да? Да, да, да. Так, тэ ӧні мый вӧчан? Вот луксӧ жаритыштін, да? Сэсся сэтчӧ вӧсниа чылалін ветчина, да? Ветчинасӧ, и тайӧ колӧ жаритны. Ага. Но сэсся кутшӧм история ещӧ тэнад эм деревняса олӧмысь? В общем, ме тайӧ кадсӧ, дерт, вспоминайта. Кыдз тай шуӧны, кор нин миян вӧлі сійӧ кадыс, кор миянӧс ошкисны сыысь, мый ми узьыштім и сёйыштім, да. Кутшӧм бур вӧлі кад, да. Ӧні тай мыйлакӧ некод оз таысь ошкы, да, а наоборот, он удитлывлы мукӧддырйи удж вӧсна ни сёйыштны, ни узьыштны прамӧя. Да. Кутшӧм бур шусьӧг, ме татшӧм шусьӧгсӧ эг на кывлы. Кор ми ветлам гастрольяс вылӧ, северная околицакӧд, деревняясӧ, менам век сэтшӧм ностальгия овлывлӧ. Вот ӧні апрельын ми зэв ёна ветлӧдлам сиктъясӧ. Вот. Кстати, зэв лӧсьыда. Эськӧ сёйыштны кӧ пӧжас, да, сиктса пӧжас, да, сэсся паччӧр вылӧ кайны, да, да, куйлыны, да. Вот. Но ми пӧжассӧ сёйлылім, потому что зэв лӧсьыда встречайтісны миянӧс, зэв сэтшӧм гостеприимнӧя, вердісны. Вот, и кажитчис миянлы. Вот лоын режиссёрӧн, кыдз тайӧ, друг али мый? Вот, наверное, позьӧ шуны, мый друг. Кыдзи? Потому что ме век думайта, мый ме лоа хирургӧн. Кыдзи? Хирургӧн? Хирургӧн, да. Ме прямо узи и аддзылі, кыдзи ме кута вундавны йӧзӧс. Вундавны йӧзӧс. Вот, но 10-ӧй классӧ пырӧдчи кор гимназияӧ, театральнӧй юкӧн вылӧ. Заводиті мыйкӧ тайӧн занимайтчыны. И, ну, всё равно век на думайті, мый вот помала гимназиясӧ, и всё равно муна медакадемияӧ. Но мыйлакӧ вот бӧръя кадас нин кутіс кыскыны сэтчӧ. Вот, и сэсся ме ветлі Пермӧ, сэні ме поступайті институтӧ, поступиті, медся интереснӧйыс, и эг мун. Ну, вот кутшӧмкӧ характерыс менам. Эг мун медицинскӧй вылас? Эг мун, ме сэні театральнӧй институтас пырӧдчи. Да. Ну, ну, ну. Вот, и локті бӧр, наверное, бур, мый сэки ме эг мун, кыскӧ вӧлі, наверное, родинаыс. Всё равно. И пырӧдчи колледж культураӧ. Сэні помалі. И кыдзкӧ вот ачыс сідзи артмис, мый ме медводдзаысь вӧчи пойдаш. Сэсся ещӧ кутшӧмкӧ концерт, райдаяс да мый да. Ну, вот тадзи. Вот видишь, том морт, да? Вот кымын арӧс вӧлі, кор тэ пойдашсӧ вӧчин медводдзаысь? 19. 19 арӧс. Тэ вӧчан ыджыд шоу, да, «Койташ», тайӧ эстраднӧй, коми эстраднӧй сьыланкыв, да, да, фестиваль. Фестиваль, да. Ага. И вот тэ сійӧ вӧчан, но кыдзи вот 19 арӧсын медводдзаысь, и мый, вот сідзи колӧ олӧмас, да, вот воськовтны вӧчин да и всё. Да? Да, но ме зэв ёна кулі, збыль. И ӧні на ме всё равно том на быттьӧкӧ. Ага. И век на чувствуйтча, мый оз доверяйтны меным. Вот сійӧ медся лёкыс, мый режиссураын, дерт, абу нин. Но кор кутшӧмкӧ вот ыджыдджык мероприятиеыс или кутшӧмкӧ ыджыд проект. Да, тэ жӧ том на, да, надо опытыс на абу, вот ставныс висьтавны. Но вот сійӧ медся лёкыс, и вот тайӧ кӧ перешагнитан. Да, кутшӧм опыт тіянлы колӧ? Вот кутшӧм, да? Да, да, да. Мый ме должен овны 50 арӧсӧдз, сэсся сэки ті мен шуанныд вӧч. А сэки, может быть, наоборот, оз и артмы. И кыдзи ме велӧдча, если кӧ ме ог кут видлыны тайӧ вӧчнысӧ. Так, ну вот, Настя, жаритыштім ми неуна лукйӧн. Да, пока колям, потому что сейчас мы заводитам картопельӧн занимайтчыны. Ну вот, мыйта лоӧ миян. Ага. Та ыджда сковорода. Сьӧкыд. Сьӧкыд, колӧ вӧлі мен нуны. Кымын тані, 2 кило? Лук, но лукыс тані килоысь унджык. Килоӧн джынйӧн, наверное, да? Ага. Босьтам картопельсӧ. Да. Вот, телевизор видзӧдысьяслы ме шуа, мый та картопельсӧ ми пуыштім водзвыв. Да, водзвыв тайӧ картошкасӧ ми пуим. Ёнасӧ оз ков пуны, медым оз, мед оз разваритчы, да. И тайӧ картошкасӧ колӧ вундавны. Кыдзи? Вот сейчас ме тіянлы петкӧдла татшӧм полукругъясӧн. Только энӧ ёна вӧсни да. Вӧсни да, да. Ну, в общем, картопельсӧ ми вундалам, ну, 1,5 сантиметра пасьта мед вӧлі, да, кусокыс. Пӧсьнас али кӧдзыднас сэсся тайӧ? Ну, ми всё равно ӧні сійӧ кутам жаритны, сійӧн позьӧ и пӧсьнас. Рецепт вкусного пикника. Нежный томатный вкус — это раз. Натуральные овощи — это два. Без красителей и ароматизаторов — это три. Кетчуп «Здрава». Кетчуп высшей категории. Украсьте стол изысканными северными деликатесами. В магазинах «Дары Севера» продукция из оленины, копчёные муксун, нельма, омуль, эксклюзивные рыбные консервы из Салехарда. С 10 до 14 часов скидка 10% на весь продуктовый ассортимент. Магазины «Дары Севера». Фирма «Овен Авто», единственный официальный дилер по продаже автомобилей марки УАЗ в Республике Коми, представляет весь модельный ряд в салоне на Гаражной, 1. Внимание! Специальные цены на автомобили марки УАЗ до конца июня. «Овен Авто». Мы ждём вас. Грузовой шинный центр «Вианор» предлагает широкий ассортимент грузовых дисков и шин Nokian Tyres. Шиномонтаж. Сыктывкар, улица Северная, 67. тайӧ жаритӧм ветчина да лукъяс, ми пуктам ӧні картопель, да? Картопельсӧ, да. Мича пуктам, да? Мича пуктам, и зэв аккуратно кутам сэсся ӧтчыд перемешайтны, потому что мӧдысь кӧ перемешайтан, сійӧ точно разваритчӧ джыннас. Ну, всё. Всё, и тайӧ пуктам плита вылӧ. Но. Сейчас идра лысьта таті. Ну вот, ми тэкӧд жаритам ӧні лук. Ӧти-кӧ, ыджыд, унасӧ. Пирог. И, ага. Да, и картопельсӧ, да, ветчинаыскӧд жаритам. А сійӧ каднас пока? Сійӧ каднас ми кутам ӧні вӧчны мый? Ачыс пирогсӧ. Пызь, да? Пызь, стӧкан пызь. Стӧкан пызь. Пачка вый, 250 грамм. Да, да, да. Сійӧ колӧ небзьӧдны. Да, да. Ӧти кольк. Ӧти кольк. И сов. И сов. И тайӧ ставсӧ колӧ бергӧдны. Да, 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 гудравны. Да, гудравны. Ну, и тайӧ артмис нин, да? Да, ещё и тайӧ, ну, сейчас ме чуть-чуть сійӧс небзьӧдышта, потому что косьмыштіс чуть-чуть. Ага. И тайӧ сэсся ми пуктам формаас. Тайӧ колӧ раскатайтны. Может, тіян лӧсьӧдат, тіян, наверное, унджык артмас, потому что сьӧкыд, каталкаыс, ме пока бергӧда. Ну. Луксӧ. А ме тайӧ пирогсӧ вӧчла, ну, кык вежонас ӧтчыд, наверное. Тэныд кажитчӧ али кодкӧ, гашкӧ, волі вылӧ сёйны? А, меным кажитчӧ. Кор ме вӧлі дзоля, ме тайӧ жаритӧм луклысь дуксӧ терпитны эг вермы. Кыдзи? Ог тӧд, и ме, наверное, эг бы вермы весиг думыштны, мый коркӧ ме кута пирогсӧ сёйны, кӧні сымында лукыс. Ага. Сэсся тайӧ шомсӧ ми пуктам татчӧ, формаас. Сідзи, медым став бокъясыс вӧлі тупкӧмаӧсь. Ага. Так, вот, вай, вай, чуть-чуть. Вай, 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 вай. Ага. Так. Ме обычно кинас сэсся тадзи, ага, тані поправляйтышта чуть-чуть. Что-то тайӧ только менам кост коли. Кост, да? Но зэв чӧскыд вкусыс, потому что выйыс уна и кольк. Вый на, дерт, сэсся чӧскыд. Да. Кыдз менам батьӧ шуліс, с маслом и кирпичи пойдут. Да? А комияслӧн эм шусьӧг. Нӧкнад пӧ и рака син сёян. Тайӧ луксӧ колӧ ректыны тасьтас, медым кӧдзалас чуть-чуть. Эсійӧ? Да. Но. Кӧдзӧдӧм ради тайӧ жаритӧм луксӧ ми ректам тасьтӧ. Коді эз на гӧгӧрво, мый ми тані вӧчам. Сы вӧсна мый если кӧ пӧсьнас пуктыны, сэсся ми тайӧ лук пиас пуктам кольксӧ, и колькйыс пӧсяс вермас вернитчыны. Сійӧн колӧ, медым сійӧ кӧдзалыштас чуть-чуть. Ну, ну, ну. Вот вӧчам кӧ эськӧ тӧвнас, петкӧдны вылӧ-вылӧ да и ставыс. Да, да, балкон вылас. Да. Ӧні ковмас дырджык виччысьны. Тані миян тоже уже нормальнӧя ветчинаыс жаритчис. Позьӧ ӧтчыд сейчас бергӧдыштны. И кисьтны татчӧ ӧти стӧкан вина. Вина? Да. Ну, абу стӧкан, а стӧкан джын. 100 миллилитров. Вот видзӧдлӧй, вот. Коді оз тӧд, винасӧ не сӧмын позьӧ вот юны, шуам, да, закуска кор эм нин, да? Да. А закуска вӧчигас пуктыны винасӧ колӧ закускаас. Вот, ну, ме татчӧ эг на некор вӧчлы. Ме тӧда, мый кӧнкӧ французъяс, вот киноясын аддзылам, сійӧ раз койыштас, мися, ещӧ на ӧзтас, да, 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 ыпнитас, да, ну вот ми кисьталім. Да, всё, кисьтӧй. Дзоньнас? Дзоньнас. Ой-ой-ой-ой-ой. И сэсся ӧти здук колӧ виччысьны, медым сійӧ пропитайтчис тайӧ винанас, дзоньнас. Ме уже, ме сорласьны нин кута, кутшӧм пироглы ми мый вӧчам. И быдлаын лук, да? Да. Так, тайӧ французскӧй пирогыс. Тайӧ французскӧй пирогыс вӧчам. S'il vous plaît. Да. А ті велӧдінныд школаын, да? Ме велӧді школаын французскӧй и тӧн зэв безуспешно. Безуспешно. А ме заводиті велӧдны первой английскӧйсӧ витӧд классын. Сэсся вуджи мӧд школаӧ, Ухтаӧ, заводиті французскӧйсӧ велӧдны, а сэсся локті гимназияӧ и кык во немецкӧйсӧ велӧді. Но нинӧм ог тӧд. Да, миян сідзи овлӧ, мыйӧн унджык кыв велӧдан, сымын этшаджык тэ тӧдан, кӧть кутшӧм кӧ. Татчӧ сэсся миянлы колӧ нӧксӧ пуктыны. Куим-нёль пань. Но ме обычно унджык век пуктыла. Куим кольк и нӧшта ӧти банка нӧк. Да. И нӧкйыс, ме кӧсъя шуны, обязательно должен лоны сыктывкарскӧй. Да. Сійӧ збыль. Но сиктъясын, дерт, он висьтав, мӧскыс кӧ эм, мунӧй ньӧбӧй сыктывкарскӧй нӧксӧ, да. Нӧкнад тшыкӧдны оз позь. Да? Ну, хорошо. Кыськӧ ме тайӧ кывлі. Либӧ ме тайӧ видлі на чем. Наверное. Всё, и тайӧ колӧ сэсся бергӧдны. Тіянӧс кора бергӧдыштны. Ага. Гудралам, да? Да. Медым лои ӧти кодь, да? Однородная масса, да. Ӧти пань. Ӧти дзоля пань, сов. Вот это, артмӧ жӧ. Артмӧ, да? Лукйыс чуть-чуть, наверное, кутялыштіс нин. Пӧськӧдь. Но, гудралыштны кӧ, наверное, это, кӧдзалас ёнджыка. Деревняысь ми воим карӧ, лоим режиссёрӧн, но и вӧчам шоу-программаяс, настоящий войны абу нин кутшӧмкӧ деревенскӧй нывка, кодӧс некод оз тӧд, это нин ставӧн. Ӧні сійӧ нималана режиссёр. Ну, да. Зато ме, наверное, дзикӧдз нин гӧрдӧ. Ме тайӧ висьтала ог тэн, ме висьтала телевизор видзӧдысьяслы, коді эз на гӧгӧрво, коді оз на тӧд быттьӧ. Но и тэнад выль котыр, сьылан котыр, да, «Северная околица», тоже ёна гастролируйтӧ, быдӧнсӧ аддзылам. Вот. В общем, уджыс тэнад тырмӧ. А мый тэд медся ёна кажитчӧ? Вообще? Да. Удж кындзи. Удж кындзи, да? А уджыс, гашкӧ, уджыс кажитчӧ медся ёна. Уджыс кажитчӧ. Сы вӧсна мый уджыс менам, ну вот, олансьыс, наверное, ну, 90%. Ну, ладно, ме 10%, вот сійӧ босьтам, сійӧ юкӧнсӧ. Ме радейта плавайтны, бассейнӧ ветлӧдла. Но, ме радейта ветлыны лыжиӧн, но, конькиӧн. Но. Вот, ну, вообще радейта сэтшӧм активнӧй кутшӧмкӧ ворсӧмъяс, вот, волейбол, например. И сійӧ сӧмын 10%? Да. Сійӧ джынйыскӧд мед лоӧ абу. Менам ставыс распределитӧма. А вот четвергӧ рытнас ме муна катайтчыны конькиӧн. Суббота рытнас ме муна варччыны. Видзӧдлы, вот порядок сійӧ мыйла, вот мыйла мортыслы колӧ, мед вӧлі порядок кутшӧмкӧ? Наверное, медым ставсӧ удитны. А, порядокыс кӧ абу, он удит, да? Да, он, потому что тем более кор вывті уна, вот тэ тӧдан, мый асывнас тэн колӧ занимайтчыны «Северная околицаын», рытнас колӧ мунны гимназияӧ, пуктыны спектакль, ещӧ коркӧ колӧ, ещӧ сёрӧнджык колӧ мунны студентъяс дорӧ, велӧдны найӧс сёрнитны. Ой, видзӧдлы, вот ме тайӧ торсӧ тӧда, вот кор тэнад зэв уна удж, да, и сійӧ кыдзи уджыд, то абу, то эм, да. Да, да. И друг кор сійӧ уна уджыс, и сэки тэнад кутшӧмкӧ татшӧм паника, да, и тэ друг гӧгӧрвоны кутан, мый тэ он удит, да? Да. Тэ он, овлӧ татшӧмыс, мый повзьӧдан, да? Овлӧ, овлӧ, мый вообще мукӧд дырйи окота тадзи босьтны юрсӧ и горзыны. Кӧні бы босьтны ещӧ ӧти, ог тӧд, вежон или кык вежон, да. Ужас, но татшӧма уже ко. Ну. Асьтӧ. Или кӧсъян кӧ мыйкӧ вӧчны, колӧ быть, да, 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 ага. Вот. Ну всё, позьӧ сэсся миянлысь тайӧ жаритӧм луксӧ пуктыны татчӧ. Да, давай пуктам. Выкладывайтны ми кутам. Мича али просто ляскыны позьӧ? Позьӧ ляскыны. Сэсся вылас чуть-чуть просто лӧсьӧдыштам. Так. А, вот. Кутышта, гашкӧ? Да, да. Ага. Вот как раз, как раз ми вӧчим луксӧ. Да? Абу уна. И вылас сэсся колӧ кисьтны тайӧ соуссӧ. Соуссӧ. Только да. Соус. Вот тайӧ соусыс и вӧчӧ сэтшӧм аппетитнӧй видсӧ, медым запеканка сяма артмис. А сійӧ банйӧ, да? Банйӧ, да, нӧкйыс. Ме ӧні гӧгӧрвоа гусяторсӧ тайӧ блюдоыслысь. Кутшӧм нӧ гусятор? Ме чайта, тайӧ зэв чӧскыд тор. Да, ме сідзи жӧ думайта. Но ме тӧда. Тӧдан, да. Да, да, да. Сэтшӧм бур, кор мыйкӧ выльтор тӧдмалан, да? Да, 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 да. Ага. Вот ме радейта лыддьысьны. И быд книгасӧ ме сэтшӧм ёна переживайта сэсся. Мукӧд дырйи весиг бӧрда. Да. Да. Сійӧ жӧ ставыс выдумка. Но всё равно. Кыдз тайӧ Пушкин гижис, помнитан, да, над выдумкой слезами обольюсь, да? Да, да, да. Да. Сійӧ жӧ абу главнӧй, збыль тор али абу збыль. Сійӧ главнӧй, кыдзи гижӧма драматургияыс. Книгаяс век гижӧны сэтшӧм, ну, кутшӧмкӧ жизненнӧй ситуацияясӧ, и тэ уже кутан тӧдны мӧдысь, вот, кутшӧмкӧ сьӧкыд кадыс кӧ артмӧ, вот, кутшӧмкӧ геройсӧ вспомнитан и думайтан. Сійӧ жӧ ставсӧ вот терпитіс, и мый сійӧ сэсся бӧрас вӧлі сэтшӧм хэппи-энд. Значит, тэнад тоже коркӧ лоас. Ну всё, тайӧ пирӧгсӧ позьӧ нин пуктыны миянлы Духовкаӧ. Да. 200 градус должен лоны. Так, 200 градус духовкалӧн. Да. Ну, обычно 10 минут кымын. Ми вообще радейтам, медым ставыс вӧлі эстетичнӧй сэтшӧм видыс, да. Ну, ме гӧгӧрвоа, кыдзи режиссёр, ты должен думать над сійӧ. Да, мед картинкаыс вӧлі мича. Да, да, да. И ми обычно сідзи, ми... Я, и кылӧм. А зеркалӧ видзӧдан, да. Мед картинкаыс вӧлі мича, да. Да. Ми обычно сідзи, медым первой картошкасӧ рядом пукта сідзи. Орччӧн. Орччӧн, да. А сэтчӧ тайӧ начинкасӧ уже вот луксӧ и ветчинасӧ. Чуть-чуть, дерт, миян разваритчыштіс вот картошкаыс, но ничего, ничего. Вот. Сэтчӧ позьӧ. Ну, в общем, стрӧитам картупель, да, шеренгаӧ. Ага. Коркӧ видлі путӧг картупельсӧ пуктыны. Медым, ну, кокньыджык вӧлі. Сійӧн жӧ вывті кокньыд. Ну да, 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 вундавны. Да, мича вундалан, пукталан. Но абу сэтшӧм чӧскыд. Сідзкӧ колӧ пуны первой. Да, потому что став чӧскыдыс тані сійӧн, мый винаӧн пропитайтчӧ тайӧ ставыс. А, кылӧм, да, колӧ быдтор коявны винаӧн тайӧ ставыс. А? Миян просто комияс мыйла татшӧм блюдоыс абу. Вот азя шыдъяд оз жӧ винасӧ кисьтны, да? Ну да, сэтшӧм. То есть винас водзынсӧ эз вӧв. Сымында, медым кисьтавны рок пыйӧ да кытчӧкӧ ещӧ. А французъяслӧн мый сійӧ, налӧн эм. Мый эм, сійӧ кисьтӧны. Мен кажитчӧ, вот яйттӧ колӧ вӧлі унджык. Унджык? Картупель серти. Любӧй мужик тэд шуас, мый яйсӧ колӧ век унджык пуктыны. Да, ну, ог кут споритны, дерт, но мыйлакӧ вот рецептас тадзи гижӧма, и ме век тадзи и вӧчлі. Ну. Ме даже век кор кутшӧмкӧ пирог ньӧба, ме тайӧ век шуа продавецлы, а вот яйыс тіян тані этшаджык. Колӧ яйсӧ век унджык. Всё, и тайӧ луксӧ тоже колӧ пуктыштны, потому что тайӧ медся смакыс тані. Ну, дерт, тан жӧ винаыс. Вина, да. Кольӧма. И этша. Мёлкӧд висьталӧ, миянлы колӧ еджыд кос вина, да? Да, еджыд кос вина. Еджыд кос вина. Сэсся та вылӧ миянлы колӧ вуштыны сыр. Сыр. Бур. И позьӧ ещӧ вундавны сэтшӧм пластъясӧн. Мукӧд дырйи. Вӧсни пластъясӧн, тадзи жӧ, кыдзи ветчинасӧ. Вот кыдзи вӧчам, пластъясӧн вундам, кыдзи ветчинасӧ, или вуштам. А вай пластъясӧн. Да. Да? Мед кыкӧн, а то миян аддзан, пуртыд кык. Да. Мед кыкӧн мундасьӧм. Ага. Мыйта миллиметра? Ну, миллиметр с джынйыс, наверное. Татшӧм вӧсни на? Да, тіян тайӧ гырысь на чуть-чуть. Менам, ну, куш татчӧ. Татчӧ колӧ лазер. Вуштыны колӧ вӧлі. Ме тіянлы сивалі. А ме ог вӧлі тӧд, мый сэтшӧм вӧсни колӧ. Мый лазер даже лӧсьыда артмӧ татшӧм вӧсни. Да? Шуӧны, кор заводитӧ пӧ капризничайтны мортыс, колӧ пӧ сійӧс ошкыштны. Да? Да. И сэсся, ну, бурджыка, ещӧ на бурджыка кутас вӧчны. Сійӧ коді висьталӧ? Но тайӧ ми приёмсӧ используйтам педагогикаас, кор челядькӧд мыйкӧ велӧдам. А тэ ещӧ на кыдзи педагог, да, кӧнкӧ тайӧ ноксян? Да, гимназияын ме велӧда. Мый? Театральнӧй юкӧнас. Менам предмет сценическая практика. Вот, челядь велӧдӧны режиссура, актёрское мастерство, сценическая речь. А ме сэсся тайӧ ставсӧ воплощайта сцена вылын, мед найӧ вермисны тайӧ став кужӧмъяссӧ используйтны. Вот тайӧ предметыс шусьӧ сценическая практика. Например, ми вӧчам кутшӧмкӧ речь кузя кӧ, да, вӧчам кутшӧмкӧ блок стихотворениеясысь, кывбуръясысь. И тайӧ блоксӧ сэсся петкӧдам сцена вылын. Медым найӧ ставсӧ, мый кужӧны, гӧлӧснас аслас вӧчны. Да, да. Петкӧдлісны. Сыктывкарскӧй сливки. Да, сыктывкарскӧй сливки. Восьтам. Да. Пока верманныд восьтыны нӧксӧ. Сыктывкарскӧйсӧ. Сыктывкарскӧйсӧ. Так, но. Менам паньыс дзоляджык, и артмас нёль пань. Мортыслы, наверно, колӧ, да? Вот, мортыс, наверно, вот мый оз вӧч, да, вот любӧй удж, ме сідз мӧвпала. Кутшӧмкӧ, ну, должен лоны элемент творчества. Да, да, да. Медым мортыс первой мӧвпавны кужис, да? А кыдзи эськӧ та вӧчны, да. Ситуациясӧ, мый помас лоӧ, потому что быд режиссёр вот сійӧ тӧдӧ, мый концерт помас лоӧ или, допустим, спектакль помас лоӧ. Кыдзи сійӧ тайӧ ставсӧ петкӧдлӧ, вот сідзи и олӧмас. Колӧ тӧдны, вот ме ӧні тайӧ вӧча, а кутшӧм лоӧ результат таысь. Вот. Да. А мед эськӧ тані бӧрддза зрительыс, а мед эськӧ тані кутас, да, серавны, да. Серавны, а мед эськӧ, и вот так манипулируют, да. Ну вот, ме вот аслам челядьлы висьтала, ученикъяслы, кисьта пока, да, кута висьтавны, кисьта. Да. Тайӧ сливкияс, сыктывкарскӧй сливкияс, ми вылас кисьтыштам. Уна колӧ кисьтнысӧ? Ну, ӧти 100, ну, полстакана кымын. 100 грамм. 100 грамм. Да. Всё. Вот, и велӧдчысьяслы ме висьтала. Вот ті ӧні велӧдчанныд театральнӧй юкӧнас. Ті ведь верманныд не мунны театрӧ, да? Но вот ті велӧдчанныд сёрнитнысӧ, кыдзкӧ кутны зрительяссӧ. И ті, допустим, кутанныд велӧдчыны университетын. Кутанныд защищайтны диплом. И тіян уже некутшӧм проблемаяс эз ло. Вот ме ӧні университетын велӧдча, и ме зэв часто тайӧ используйта ассьым. Или профессор дорӧ пуксин, да? Да, да, да. А тэ нинӧм он тӧд? Да. А колӧ вӧчны сідз, мый быттьӧкӧ тэ ставсӧ тӧдан. И он пов, да, да. И сӧмын ставсӧ он висьтав сразу, да? Да. Збыль. Да, збыльысь отсалӧ. Татчӧ ми сэсся пуктам сырсӧ. Вот тайӧ пластъяссӧ. Колӧ тупкыны джыннас, да? Джыннас тупкыны, ага. Тайӧ ми сырсӧ мӧд пирог вылӧ колям. Ме вот, кстати, кор мыйкӧ пуа, век нервничайта. Тэ он нервничайты? Ме тӧда, мый ме ог. Ме ог сы вӧсна, мый коді вермас меным шуны, мый ме лёка вӧчи. Да. Сы вӧсна, мый ме некодлы ог явит ассьым кулинарнӧй искусствосӧ. Да, ме кор, дерт, тӧднам, кыдзкӧ, ну, кор пусьыла, вот татшӧм кадыс мукӧддырйи олӧ, ӧтчыд тӧлысьнас, наверно. Сэки ме ог нервничайт. Так вот, кор гӧсьтъяс вӧлӧны, век жӧ окота, медым ставыс вӧлі мича и чӧскыд на ещӧ. Сійӧ нормальнӧ. Ме ыджыд мамӧс помнита. Сійӧ пусис-пӧжасис 75 во. Ну, гашкӧ, тшаджык, сы вӧсна мый сійӧ оліс, ну, вот, та мында сійӧ оліс. Вот. И сійӧ век вӧлі шуӧ: «Ой, бара эз артмы, ой, бара эз артмы», век шогсьӧ да. Сійӧ век артмӧ, век чӧскыд артмӧ, но сійӧ век вӧлі шуӧ: «Бара эз артмы». Но сійӧ кутшӧмкӧ или критикаыс, да, сійӧ самокритикаыс. Самокритика, наверное. Ага. Миян Тэ татчӧ забыли тійӧ, асьтӧ сёян, да? Но ме ӧні гӧгӧрвои нин, мый кор кутшӧмкӧ мероприятиесӧ пуктан, ыджыд проектсӧ. И если кӧ, ну, тэнад мыйкӧ оз артмы, колӧ тайӧ принимайтны сідзи. Но йӧзыс, дерт, век висьталӧны, слава богу, пока век на висьталісны, мый ставыс замечательнӧ, бур. Но ме татшӧм тӧда, кутшӧм ме. Кутшӧм должен вӧлі, да, да, да. И вот ме первойсӧ вӧлі зэв сэтшӧма мыйкӧ йира вӧлі асьтӧ, а ӧні думайта, мый тайӧ ставсӧ колӧ воспринимайтны, вот кыдзи урок, велӧдчӧм. Да, да, да. Вот, и сэки кокньыджык овны. Да, да, да. Век ӧд помся бур оз вермы лоны, да, или вот мед аслыд кажитчӧ. Да, вот, да. Буретш как раз, наверное, режиссёр, сійӧ прамӧй режиссёр, сійӧ как раз, тэ йылысь и вообще прамӧй режиссёръяс йылысь шуа, да? Найӧ не должен, наверное, сідзи, медым налы кажитчис. Да, потому что сэки вообще верман уже нинӧм не вӧчны, быттьӧкӧ тэ уже и сідз ставсӧ кужан. И всё. Меным кажитчӧ, мый татшӧм режиссёръяслӧн, наверное, некутшӧм татшӧм ощущение оз ло, мый ставыс бур, мый тэ ставсӧ кужан. Всё равно век кутан думайтны, мый мыйкӧ тэ он на куж, и уна тор на он на куж. Ну всё? Всё, кутан, блюдоыс миян дась. Ага. Кыдз шуасны, кужигад ставыс артмӧ ӧдйӧ и мича. Да. Миян вот творческӧй йӧзлӧн век сідзи, да? Да, да. Сам себя не похвалишь, никто не похвалит. Да, сідз шуӧны рочьяс. Да, рочьяс шуӧны, да. Так, тасьті. Вот тадзи. Всё? Тайӧ на шусьӧ луковӧй, сы вӧсна мый то, мый да. Лукыс. Пытшкас, да. Да. Позьӧ шуны полезнӧй, да, сійӧ мында лук, 1,5 килограмма. Вот татшӧм мичаник. И дукыс чӧскыд, да? Да, да, дукыс чӧскыд. Синмӧд оз нин пет. Вот ме век сёйигад ме некор ог кольччы. Да? Да. А пусигас? А пусигас вот ог. Зэв, зэв лӧсьыда отсалӧны сідзкӧ. Да? Тоже зэв инициативнӧй, да. Ну вот, бара. Вина дукыс оз ков? А? Вина дукыс оз ков? Вина дукыс ог тӧд. Позьӧ содтыштны. Кстати, тайӧ блюдосӧ колӧ пӧ сетны пызан вылӧ пуктыны вина. Ну, да? Кисьтны вина, обязательно еджыд вина. Ну вот, миян ставыс вӧчӧма. Телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый талун ми вӧчим ӧтикӧ луковӧй французскӧй пирог, И тартифлет. Тартифлет, сідз эг велав. Тартифлет, да. Кыкнанныс зэв чӧскыдтор, и авторнас тайӧ чӧскыдторйыслӧн вӧлі Анастасия Есева, том, но зэв нин нималана режиссёр. Вот. Аттьӧ. Да. Но аттьӧ, мый волін миян студияӧ. Студияӧ, мися, миян кухня вылӧ. Пӧжанлім зэв мича тор. Ну и дерт, ми кӧсъям, медым тэнад олӧмас уна тор артмыліс, ставыс артмис. И дерт, творчествоын сідзжӧ. Аттьӧ зэв ыджыд, а ме тіянлы кӧсъя шуны, частӧджык волывлӧй миян спектакльяс вылӧ и концертъяс вылӧ. «Северная околицалӧн». «Северная околицалӧн» и постановкаяс, мукӧдъяс, да. Да, дерт, но. Колӧ жӧ видзӧдлыны, мый тэ сэні пӧжан. Да, да, да. Но став бурсӧ. Аттьӧ.